Hallelujah. Igama lami lithemba ifanami idaniso. Sisiwe yamthala kuLthixo esaligcinaza namhlanje. Amen. Cela sijonge kwincwadi kaEzekiyeli 37. Kuvuka amazwi apha kum of the cross abeloba apha ekulobeni wabo ababambisa ufika uThixo behlamba ibinathi ufika athi uThixo phindani niphose futhi. Hallelujah. Bathi xa bephendula sizame ubusuku bonke asibambisanga kodwa ngenxa Yesu sesokwenza. Hallelujah. Ngoba xa ithethe ilizwi sokwenza. Hallelujah. Noma ungathetha umuntu noma ungathetha amagqirha kodwa usathetha uYesu. Hallelujah. Hallelujah. Babe sencamile kodwa kwafika izwi. Hallelujah. Izwi linamandla. Hallelujah. Ndicela nje osoyifumene phaa uncwadi kaEzekiyeli. Hallelujah. Cela ndifundele 37. Aqise. What kaEzekiyeli chapter 37 verse 1. Isihloko sifunda ngohlobo umbono wentili yamathambo omileyo. Umbono wentili wamathambo omileyo. Hallelujah. Omile lamathambo. Hallelujah. Asentilini. Hallelujah. Amen. Okanye ufika onye agcwele lendlu amathambo omile. Hallelujah. Ngeliqhubeleka. Verse number 1. Saba phezu kwami isandla sikaYehova. Waphuma nami uYehova ndikumoya. Wandibeka entilini phakathi. Yona ke izele ngamathambo. Verse number. Waphuma nami isandla sikaYehova saba phezu kwami. Hallelujah. Waphuma nami ndikumoya. Hallelujah. Ngoba kuyenzeka uphuma kwinyama angenzeki umsebenzi kaThixo kodwa khawuvumele isandla sikaYehova sibe phezu kwakho aphume nawe ukumoya. Hallelujah. Hallelujah. Aphume nawe ukumoya. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ungagcwalanga zizinto zenyama. Hallelujah. Kodwa isandla sikaYehova besiphezu kwakho. Jesus. Hallelujah. Ungabi phezu komuntu onye ungabi sesandleni somuntu kodwa ube phezulu ube sesandla sikaYehova esiphezu kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba kuyenzeka sibe phansi kukarhulumente, kuyenzeka sibe phansi kwabazali abangasindiswanga, kuyenzeka sibe phansi kwenkosi ezingasindiswanga kodwa isofika isandla sikaYehova sikwenze sibe kumoya. Hallelujah. Asokubiza uYehova. Hallelujah. Ngoba kukhona ubizwa bekhona ubizo likaYehova. Hallelujah. Xa ubizwa uYehova ufuna ubusabele. Hallelujah. Apha le ndoda siphuma naye isandla sikumoya ekumoya ngoba isandla sikaYehova siphezu kwakhe. Hallelujah. Akho oile phezu kwakhe kodwa sisandla sikaYehova siphezu kwakhe. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Telephone. Verse number 2. Wandidlulisa kuwo, wandijikelezisa ngenxa zonke. Yabona ebemaninzi kakhulu entilini leyo. Yabona ebesomile kakhulu. Verse number 3. Amen.
uyahova xa sekubeke isandla sakhe phezu kwakho wakumoya. Hallelujah. Wakumoya ngoku umjikeleza ngenxa zonke ukuba noba yafika amadimoni okanye uyafika umtyholi afike kumoya evikelekile. Hallelujah. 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 Wambiyela ngenxa zonke. Hallelujah. Ngenxa zokuba makomelele ngakwesiphi isimo kulamathambo. Hallelujah. Jesus. Abe namandla. Hallelujah. Hallelujah. Verse number 3. Wathi ke kum, nyana womntu, ayakuphila na ke la mathambo. Ndathi, Nkosi Yehova kwazi wena. Verse number 4. Wathi kum, profeta phezu kwala mathambo, uthi kuwo, mathambo ndini liveni ilizwi likaYehova. Itsho inkosi uYehova kula mathambo ukuthi, niyakubona ndingenisa umoya kuni, niyakuphila ke. Verse number 6. Ndiyakunifaka imisipha, ndimilise kuni inyama, ndinaleke ngolusu, ndilufake umoya ngaphakathi kwenu, niphile, nazi ukuba ndinguYehova. Amen. Amen. Hallelujah. Apha uyezekile njengoba esebila ngenxa zonke. Hallelujah. Hallelujah. Kuthiwa makaprofete phezu kwamathambo. Hallelujah. Uthi abe nemthanda khona uthi kwazi wena. Hallelujah. Ngoba kuyenzeka uba ube khona ukwazi kwakho, kodwa kwenzeka ube khona ukwazi kwabantu, kodwa ufuna ukwazi uthini. Hallelujah. Ithi xa ithetha wathetha ilizwi. Hallelujah. Phezu kwamathambo ahlangana amathambo, selomile kodwa ahlangana amathambo. Hallelujah. Ngoba usafike kuYehova asakumbiyela ngenxa zonke. Hallelujah. Uyakwazi ukubeka ilizwi apho sengasokomile. Hallelujah. Abantwana bakho bayakuhlupha, zonke izinto ziyakuhlupha, uyabona umsebenzi awufumani, kodwa beka izwi. Hallelujah. Uyakuphila usobeka izwi. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba izwi lile linamandla. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngoba kuyenzeka uyikhuphe iminikelo, uzikhuphe izinto, kodwa ufuna ubeka izwi. Hallelujah. Nasempilweni yabantwana bakho, nasezintweni zonke, kodwa ufuna ubeka izwi. Hallelujah. Ngoba lizwi linamandla. Hallelujah. Amathambo mayengasebenzi, kodwa wathi ngenxa wabeka ilizwi. Hallelujah. Ahlangana amathambo, sakhula inyama, kwaba khona elinye ulusu, ahlangana amathambo, zonke izinto zaqokolelana. Hallelujah. Apho kule vesi lezathi uthi kwazi ukurhasarhatha. Yeah. Hallelujah. Jesus. Kwaba khona ukurhasarhatha, elinye ilungu kwelinye. Hallelujah. Hallelujah. Zaqokana. Xa senza umzekelo noba elinye ithambo lalengapha ngapho kwelinye engadibananga ebude, kodwa kwakhala ukurhasarhatha kwelinye ithambo. Oh, Jesus. Hallelujah. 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 Asondelelane amathambo. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sakuncanyiwe. Hey, oh, Ndiyaqonda uba esenomile Jesus. sengakhona zizinto Hallelujah. ezinto zezifike zakhukhuza Oh, Jesus. sonela oba kusekhonto awusekhona nencindi. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kodwa hlangana amathambo Hlangana. ngenxa yesu, Jesus. ngenxa yesu. Hallelujah. Apho uThixo afika kwaPetros athi mabaphose bathi ngenxa yesu, baye bakhupha ngelo xesha. Oh, Hallelujah. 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 Kweli bizwe nenza abaloli babantu. Oh, Jesus. Hallelujah. Ningatyhafi. Niniki uba kule saka zethu selabantu
abantu sebesenza zonke izinto kodwa nizobeka izwi. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sesizothandaza singasukuma nje ngomzuzwana sesizothandaza. Hallelujah. Hallelujah. Ndifuna namhlanje nibeke izwi apho esimenu ningaboni sobokhotho nibeke izwi. Hallelujah. Ngoba ngobeka izwi zonke izinto ziyenzeka. Oh Jesus. Seke ungathembeki seke bokhotho ubonayo sekungekho ithemba kodwa ubeka izwi. Hallelujah. Sesizothandaza kodwa ndifuna enhlizweni yakho ubeke izwi. Hallelujah. Jesus. Nabantwana bakho bayakuhlupha. Zonke izinto ziyakuhlupha. Umsebenzi awufumani kodwa beka izwi. Jesus. Ngoba lilo ilizwi linamandla. Hallelujah. Lilo ladala umhlaba. Lilo ladalayo into zonke. Jesus. Lelizwi. Hallelujah. Hallelujah. Uzube khona kwabeka izwi. Oh Jesus. Ngoba uthi xa ithetha masenze umuntu ngokufana nathi. Jesus. Ngenxa ubeka izwi. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngezwi wathi babe khona ikukhanya. Hey. Kube khona ubumnyama kwehlukana. Jesus. Ngezwi. Hallelujah. Wena ungaxaba intoni sonalo ukholo solusindisiwe. Beka izwi. Oh Jesus. Singaxaba abantwana. Hallelujah. Singaxaba ungene emisebenzini. Oh Jesus. Unalo ilizwi uSithixo ebeke isandla phezu kwakho. Jesus. Hallelujah. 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 Somfunela umsebenzi seluphuma. Cela uThixo ukuba makabeke isandla Oh God. phezu kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Sele sosiya esikoleni uthi Thixo khawubeke isandla phezu kwakho. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ngokusibeka kanye isandla phezu kwakho kukhona izinto abantu bazosindisa ungathethanga. Jesus. Hallelujah. Ngoba ngenxa kukhona ukukhanya phezu kwakho. Hallelujah. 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 Umsaye kumoya. Hallelujah. Ezikelezini. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Okanye udala uthandaza udala unikele kodwa khawubeka izwi khawubeka ubone bawuzuthitha na. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Anje kwesimo ukuso kufuna ukubeka izwi. Oh Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Okanye obhisophi babesethandaza ukuba amathaba makahlangane abantu bababuyele ukukholeni bakaThixo. Oh Jesus. Hallelujah. Bethandaza kodwa kwabonakala indoda. Hallelujah. Jesus. Wathi mathabo hlanganani. Hallelujah. Hallelujah. Wathi yes. Yeah. Ethuma umntana wethu mathabo hlanganani. Hallelujah. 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 Aqala khasasa amathabo zaqala izinto zenzeka Yeah. ngokubeka izwi. Oh Jesus. Hallelujah. Ngenxa yesu Easy. kukhona izinto ezizakwenzeka ngenxa yesu. Jesus. Hallelujah. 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 Bekani izwi. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Likuphile. Jesus. Hallelujah. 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 Jesus. Sesizothandaza. Yeah. Hallelujah. Singahlali phansi. Sesizothandaza njengafisana. Jesus. Hallelujah. Bekani izwi. Hallelujah. Hallelujah. Sizothandaza abathandekayo egameni likaYesu waseNazaretha. Ufuna nje sithandaze sonke. Utobalayo uthi uYezekile wayekumoya weva isandla sikaYehova siphezu kwakhe. Then wabesebuza uJehova uba la mathambo uphakathi kwawo asengaphila na. Uthi uYezekile xa ithetha andazi Nkosi kwazi wena. Wabesesithi ke profeta phezu kwala mathambo. Lithi iBhayibhile xa iprofetha amathambo ithambo nethambo lahlangana nethambo lalo. Namhlanje ndifuna ukutsho into yobana ake siprofete kunamathambo mhlawumbi ngamathambo efemeli yakho ngamathambo wendawo kuyo kodwa namhlanje nomthandazo uthi make siprofete phezu kwamathambo omileyo babegameni likaYesu Kristu
waseNazaretha. Moya oyingcwele wethembakele Jehova ngegama likaYesu waseNazaretha. Nkulunkulu wethu ongcwele, moya wenyaniso ngegama likaYesu waseNazaretha. Nkulunkulu namandla, wena Nkosi wawukhona emandulo izinto zonke zingekabikho. Nkulunkulu wethu onamandla atobhalayo, Nkulunkulu wethu onamandla konke kwavela ngawe. Nkulunkulu wethu ongcwele egameni likaYesu waseNazaretha namhlanje Nkosi, Nkulunkulu wethu onamandla sizothetha izwi. Nkulunkulu wethu ongcwele phezu kwamathambo omile sizothetha izwi egameni likaYesu waseNazaretha. Sizothi lo uhlobo lwamathambo, Nkulunkulu wethu ongcwele akhona Nkosi kule ndawo. Thixo wethu onamandla sizothetha izwi egameni likaYesu waseNazaretha. Izwi lihlanganisa izinto ezahlukeneyo, ngoba xa lifika izwi lifika amathambo efemeli ehlukene. Umzala nomalume bengathethisani, balisakuthetha izwi. Kube khona ubunye, kube khona ukuhlangana, ngoba izwi lakhe linamandla. Uyadala ngalo uthetha izinto ezingekho zibe khona, ngoba linamandla izwi lakhe. Oh yini Jehova, sizodala, sizothetha izwi phezu kwamathambo, sizothetha izwi phezu kwamathambo omileyo. Yebithemba lisekho, yebithemba sisenalo loba lamathambo asengahlangana, kodwa sesethemba izwi lakho. Sithemba ukutsho kwakho Jehova, sithemba ukuthetha kwakho, ngoba izwi lakho liphilile, linamandla. Izwi lakho linamandla lona lodwa ukudala izinto ezingekho zibe khona ngegama likaYesu waseNazaretha. Lona lodwa Nkosi, Nkulunkulu wethu onamandla atobhala laphula imisedari, Nkulunkulu wethu ongcwele yaseLibanoni, Nkulunkulu wethu onamandla namhlanje kuzo zonke izimo kuhoka amathambo sizothetha izwi egameni likaYesu waseNazaretha. Sibonakalise njalo Bayede Jesu omninayo, bayede ulimandla wonke, bayede dwala lokuphila kwethu, bayede Nkulunkulu waseNazaretha nakulamathambo omileyo ungeyikhuluma into ebingenasimo. Baba siyabonga, siyaqonda ukuthi kunemisindo kuyaphithizela, ngoba ithambo licinga elinye ithambo. Ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, ngegama likaJesu Kristu elingamandla, siyabonga, siyabonga usebenzile omkhulu omangalisayo. Izwe lenyama yethu engeqonde ngegama langegazi likaJesu